Gynna ni heddiw 10 at the back, a keeper ni yn cefn, so pob look. Dio Morley dwi, cadeirydd clwb pêl-droed Llanystumdwy. Gath tîm y genod i sefydlu gyn yng Ngwraig yn 2019. Ie, maen nhw'n mynd o nerth i nerth, gwrteg. Mae yna gêm fawr yma heddiw rhwng genod Llanystumdwy a genod Wrecsam. Ydy clwb rioed wedi bod i'r rownd yma, so mae o'n golygu lot i'r clwb, rili. Dwi wedi bod yn edrych ymlaen gormod at gêm yma. Mwy na ddim byd at y genod arall i chwarae yn erbyn clwb enfawr fatha Wrecsam, mae'n wbath masif iddyn nhw. Oedden ni wedi jocio amdano fo cynt na fatha fysa fo'n dream come true, basically, bod ni'n mynd i cael Wrecsam, a na oli Wrecsam cael nhw adra fo yma hefyd. Dwi'n siŵr bod o'n sioc iddyn nhw ddod yma. Diwrnod mawr i'r genod heddiw, so lot o'i paratoi di bod yna? Sa'n ni licio, sa'n ni wedi gallu, ond gwir ydy, sgynnu ni ddim yr facilities i gallu gwneud fwy na beth da ni'n gwneud bob wsos arall. Da ni'n cael yn awr yr wsos i baratoi, ond yn amlwg mae yna lot o siarad i fod yn ymlaen yn y grŵp efo sut da ni'n mynd i dronau pethau. Ac o beth i'w ddall hefyd, ti'n canlyn y capten? Noson cyn gêm mae o yn, wel, mae tu ni ddim yn lle i bod. Mae yna lot o ffrio adra, de. Da ni'n cael heated discussions, so ni'n probably yn dweud amdano fo. O taid yn supportio Llan trwy fywyd, basically, a gyna fo fainc efo mae gofio amdano fo. Oedd o'n gêm reit emosiynol i fi heddiw, rili. We were in a position 3 years ago on our journey in terms of obviously being a club looking to get a decent draw in the round of the cup. Obviously we've been on an upward journey in terms of our progress, and it's about making sure that we're professional today and make sure that we get into the next round of the cup. Mae hogyn bach fi, mae'n 7 oed, ac oedd o'n coelio bod ni'n chwarae Wrecsam. Oedd o'n gofyn, Wrecsam, fatha, Wrecsam mawr. Ia, heinig, oedd o fatha, dwi eisiau Wrecsam eraill. Neu fatha, sorry met, na'n gweud, dwi ti ddim. Happy, obviously, to get through to the next round. I think it took us a longer in the first half to get into our stride, but I think second half, obviously, it opened up for us a lot more, and so relatively pleased. Dwi'n proud iawn o bob dim roth y genod i fewn. Dwi'n meddwl nath o ddangos chydig yn y gêm ar ôl tua 55-60 munud faint o blinoedd ar wedi wneud erbyn yr adag yna, ond i gadw tîm fel Wrecsam lawr i 2 gol fyny at yr pwynt yna, dechrau'r ail hanner yn wbath da ni'n prowd, da ni wedi gallu wneud, a fel dwi'n dweud, nath y genod flino chydig bach tuag at y diwedd, a efo'r quality sgyn clwb fatha Wrecsam, nath nhw'n wneud y fwy ono fo yn y hanner awr dwytha yna. Dwi mor falch o'r tîm yma, swn i'n gallu gofyn am mwy gen nhw. Da ni wedi sticio efo'n gilydd fatha tîm, ddim cwffio, gwen ar wynebau ni. Dwi, mor falch o'r clwb a pentra ni. Pryd o mam? Wyd? Dar o gad.